Çöp tağı üstünde mi eken? Üydün üstüne barıp körüş aytpaqşı keşegi jolu biz anday sürət salıb edik anan sihirli sürət salatın. Qayda eken? Çöp o çöp de eş yerinde tappadım. Mına jerini taban jam. Ey çöp qaydasın çöp? Çöp. Men mındamın Franklin. A, mındasın ba? Kaska tatır baratırım ba? Ey çöp ne istep otursın mına jerde? Mə sam bizdin. Men özime sürət salayın dep edim anday sihirli küş alayın degen o sila. A, salmaytsın ba ne sen anan ayaq qolun? Salmaytırmen vabşe. Bazar joq tatır tatır. Tak, men seninçe özine sürət salayın dedim ba? Mə sam mına sihirli doskan tawbağamız durs boldı barqa. O sağan sürət salsaq löböy zatlarımız osı ömirge çıqıp ketedi mässan. Tak, bizdin Godzilla'mız demalıp ketip qalğan eken qoya. Endişe bugün men özime sen ne salayın dedin aytpaqşı özine super sila ma? Ya, anday super sila salam kep turğan şatın ba? A, kaskas tatır. Men onçe özime salıp körin aldım bola ma? Ol bolmay eken kas. Ayağın sındır bolu mümkün ba? O super silanı qoldanıp o qalay jürüge bolat? Son bärin körin kerek masıqbay. Tak, endi salıp körik al. O qalay salsam eken mässan? Biraqta endi özime super silanı salu üçin bir denge dep jazı kerek şar. Kas körik al. Qazir çöp mine men özime salam. Nau menmin. Tak, mina da özimdi osılay salayın. Mina jerge bulay ayaq qolum bar. Nau menin işim, nau menin ayağım. Tak, endi sen özine qanday ışatın super sila ma? Ya, ya, aspanda şıp jetin. Kas, kas. Endişe men özime onday osında ışatın bir körünbeytin onday qanat salatın bolam. Osımen ışatın bolam. Sodan kenege jazıp koyun. Bul Franklin dep, ya? Franklin dep jazıp koyun. Jerge aytpese kas çöp sağan ket qalu mümkün. Sol sen ışalmaysın. Öytkene sen itter ışalmaydı go bilem go. Men ayaq qolum barmaydı. Al men jaqsı şükür etedin jaqtın. Kas menişe men özime birinci eksperiment jazıp koyun. Franklin dep jazıp koyun. Osılay özimşe mine. Sol kezde tüsünüp tuat men ekenmi. Tak, mine. Болдым не осылай қазір көреміз енді менің сиқырлы доскам осыны іске асырып бере ме екен е ал чоп көрейік ал мә сурет салдым ұшатын күшті маған бере ме екен бірақ та астында с деп жазылып тұр ол қандай екен е ал давай чоп мен кеттім барып көріп қайтайын мә саған базар жоқ мен аспаннан ұшып кеттім ғой шынымен де е ма сиқырлы доска шынымен де ол заттарды салып бермейді екен осындай супер сила қалаған нәрсені салып береді екен бар ғой базар жоқ мә саған так давай кет дегенше осы жаққа ұшып қайтамыз барып е ма мен қалада супермен сияқты ұшып жүрмін ғой мә саған шынымен де қалаған заттардың бәрін салсаң да болады екен е мә саған қаланың бәрін көріп қайтуға болады қой чөпті көріп қайтайын барып чөп қалып қалды үйде қазір бар ғой негізінде ұшатын күшті болсын чөп өзіне салғысы келген екен ғой мәссаған сонда осылай ұшып жүргісі келген ба сонда так жарайды ендеше мен барып қазір чөп қалып қайтайын так чөп қайда франклин қайдасың франклин міне міне мен келдім келдім үйге келіп қалдым қазір міне осыны қалай екен ұшқан күшті ме екен күшті екен иә ұшқан күшті екен болды болды міне е мына супер сила шынымен де болады екен саған да салсақ болады екен бірақ та сосын саламыз жарай ма өзімізге басқа нәрсе салайық так басқа не заттар салсақ екен енді чөп бізге бір керекті нәрсе салу керек еді негізінде бар ғой бізде қандай көлік бар бізде кәдімгі көлік бар бізге андай жерден жүретін андай таудан өтетін бір күшті көлік керек еді иә сондай бір көлік саламын ғой деймін өзіме бар ғой шынымен де так давай салып көрейік әне шығамын екен мен өзіме қандай көлік салсам екен андай дәл бір көлік керек маған так енді оны салу үшін олардың бәрін өшіріп тастайын алдымен так мыналардың бәрін өшіріп тастаймын содан кейін біз енді қазір осыған салатын боламыз қайтадан так енді бұл көліктің мынандай жері болады осындай содан мындай басы болады так мынандай жері мындай дөңгелектері осындай так осындай болады содан кейін дәу дөңгелектерін салайын бар ғой мына жерде осындай дөңгелегі болады екі дөңгелегін саламыз осылай так содан кейін қайыз тағы не салсақ екен тағы мынандай жеріне от шығатын заттан саламыз е осында трубадан саламыз мәссаған шынымен де күшті ойнап тұр базар жоқ так міне осындай болды енді бұны қазір түске бояу керек сияқты ғой иә бұны қандай түске боясақ екен домалақ парасы болсын енді бұны біз давай жасыл түске бояйық жасыл цветті көлік болсын бар ғой мәссаған қазір жасыл цветті күшті көлік шығайын деп тұр ғой базар жоқ ал парасын болса андай сары цветке боя саламыз болды ал енді көрейік мынандай бізді жасыл машина шығарып бере ме екен мен ойлағандай әлде шығара алмай ма екен қазір көретін боламыз сурет салды шықты ма екен чөп қайда мәссаған чөп мынаған қарай ема мен ойлағандай шыққан ғой базар жоқ трубалармен бірге шығарып берген ғой мәссаған ема анандай дөңгелектерін бірақ та көк түске бояған екен өзі әдемі жасап берген екен ғой негізінде мен жасыл осындай внедорожный көлікті қалап едім шынымен де мен ойлағандай көлік жасап берген екен базар жоқ так давай кеттік енді осымен жүрейік па әлде жүрмейік па көрейік бірінші айдалуға бола ма екен әлде айдалмай ма екен так мәссаған жақсы жүріп жатыр е чөп отырасың ба сен иә иә отырамын қазір так чөп отырып алдың ба давай кеттік енді жүріп қайтайық мынау внедорожникпен қалай жүруге болады екен мәссаған ема мынау деген шынымен де күшті жүреді екен ғой базар жоқ мына жерден өтіп кете ме екен ема мына жерден де өтіп кетті ал давай давай чөп жақсылап жақсылап о міне мәссаған дұрысы қараңыздар біз ойлағандай көлік шықты бар ғой енді бұл көлікпен біз енді қаладан кішкене қыдырып қайтайық жақсылап тексеріп қайтайық бұл дөңгелектер шыдай ма екен мынандай жерден бірақ та біз смело ешқашан да құламай осы жерге шығып алдық енді осыдан жүріп көрейік асықпай мәссаған так давай давай кеттік кеттік мәссаған мына жерден өтіп кете ме екен так давай мына үйдің үстіне көтеріліп көрейік үйдің үстіне шығу бола ма екен мәссаған саған үйдің үстіне шығып кетуге болады бірақ та біз мындай жерде қалып қалдық бар ғой енді давай біз таудың үстінен шығып көрейік мына жерде таудан өтуге бола ма екен мә базар жоқ таудан да өтіп кеткен ғой смело бірақ та ай аударылған жоқ дөңгелегі пружинадан жасалған бірақ сол үшін ол аударылмайтын көлік екен мәссаған так давай давай тұрып аламыз осылай мәссаған тұрып алдық күшті қылып ал енді кеттік ал ох мә ана забордан да өтіп кете береді бүткіл жерде өтіп кете беретін біздің сиқырлы
доскамыз салып берді. Енді барып көріп қайтайық, мына жақтарда басқа не болып жатқан екен деп. Қаланың ішінде мына жерде бір үйлер бар еді. Соның үйлерінің үстінен шығып көрейік. Давай, чөп дайынсың ба сен? Чөп саған ештеңе болған жоқ па? Жоқ, менде бәрі дұрыс, Франклин. Алаңдамай, жүре бер. А, давай, кеттік ал. Енші көрейік, асықпай. Так, мына жақтарда үйлерді көріп тұрмын. Мына жерде кім біреу сөйлесіп тұр ма, түсінбедім. Так, біреудің үйінен секіріп өтіп, мә, бұл аздап жоқ, заборлардың үстіне атып кеттім. Мына көлік шынымен де мықты көлік сияқты ғой. Мәссаған бұл көліктерден енді еш көлік жетпейтін жоқ. Давай, мына жерде бұл мәссаған керек болса, бұл аздап жоқ, мына жерде бірдеңе құрылыс жасап жатыр, бірдеңе жасап жатыр. Бірақ та біз осылай бәрін сындырып тастаймыз. Мәссаған керек болса. Иә, шынымен де біздің сиқырлы доскамыз бізге керекті көлік жасап берген екен. Мына жерден біз смело өтіп кете береміз. Бізге бәрібір барлық жол таңдамай, смело өтіп кете береді. Так, бұл мына жаққа шығып керек те, енді тағы осы жерден шығып кетті. Мына жерден өте аламыз әлде? О, мына жерден өтіп кеттік қой, мәссаған. Так, давай, кет деген ары қарай тағы да көреміз осылай. Міне, болды, жететін сияқты. Чөп, мына көлік күшті екен. Осы көлікті мен өзіме алатын сияқтымын бар ғой. Сен енді осы жерде жүре бер үстіне, жарай ма? Франклин, маған да бір көлік керек болып тұр. Сен көлікті қайтесің, сен итсің ғой. Әлде давай мен саған андасында бір айдайтын бір көлік шығару керек негізінде бар ғой. Жарайды, енші давай үй жаққа қарай кеттік, соны көлік сауда жасаймыз. Ол екінші көлікті мен өзіме де алатын боламын. Оны кезекпен айдайтын боламын бар ғой. Осыны тағы да бір көлік шығаруға бола ма екен? Ал давай көлік ал. Мәссаған да көлікті базар жоқ, осылай жүре береміз. Қазір енді үйге барып қайтайық. Мәссаған достар, қараңыздар, біз қаладағы көліктердің үстінен де өтіп кететін ба? Мәссаған ема, так дөңгелекке мышып кеттік үстінен, базар жоқ. Шынымен де бұл мынандай джиптердің де смело өтіп кете береміз. Мәссаған керек болса. Так, енді кеттік ал үйге барайық та, содан кейін біз келесі осындай бірақ та кішкене басқаша көлік салып көрейік. Дәу дөңгелегі дәу көлік шыға ма екен, әлде шықпай ма екен? Мүмкін шығатын сияқты осындай көлік бар ғой. Өйткені мына көліктің қасында бір парасын салу керек, кезекпен айдайтын. Мәссаған дөңгелегі шынымен де жарылмайтын мықты екен бар ғой. Бұл аздар жоқ, артына отын шығаруға бола ма екен? Қазір көрейік. Ана турбалары оға, иә, отын шығады екен турбаларынан бар ғой. Мәссаған. Так, енді кеттік ал үйге барайық та, содан кейін біз келесі көлігімізді шығарамыз. Біздің үйіміз мына жақта, қазір таудың үстіне көтеріліміз осылай. Чөп, міне кеп қалдық. Чөп, қазір біз екінші көлік салатын боламыз. Мына жерге қойып қояйын мына машинамды. Базар жоқ, осы жерде тұра берсін. Енді мен қазір екінші көлікті шығарып берейін. Ол жерде чөп та отыратын болады. Чөпқа да көлік керек қой, айтпақшы. Так, қазір тезірек барып салып жіберейін. Давай үстіне көтеріліміз. Енді қазір біз екінші қандай көлік шығарсам екен? Мәссаған екінші бір күшті көлік шығару керек тұр. Вообще одан да мықты жүретін. Ал көлік, қазір енді ойламасам бұл чөпқа қызыл көлік сияқты, қызыл көлік керек сияқты. Қазір көреміз. Ал чөп, енді мен саған қазір тоже осында көлік салып беремін, бірақ та қандай болсын? Дәу болсын ба өзің сияқты? Жоқ, маған кішіректеу бола береді, Франклин. Қызыл көлік салып берейін енші саған. Қазір қызыл көлік салу үшін мен өзіме төрт бұрыш тұрақ болады, бірақ та кішкене басқаша қылып жасайтын боламын. Мынандай жері арт жағы төрт бұрышты болады, осындай мына жерде дөңгелек тұратын болады. Мынандай содан енді кішкене басы осындай, бірақ та мынандай жері дәу болады. Мәссаған, мына көлік саған ұқсап кетті шынымен де бар ғой. Енді қазір бұл көлікті қалай шығарып береді екен, маған қызық болып тұр. Танк сияқты көлік болады. Бірақ та мына жерде дөңгелегін салып жіберейін, айтпақшы дөңгелегін салуды ұмытып кеттім ғой. Мәссаған, дөңгелексіз жүрмейді ол. Мен екінші дөңгелекті салдым. Енді қазір тағы да бір краскілер жіберейін бар ғой. Бұл краскімен қызыл түспен бояу жіберейін осындай. Содан кейін мына жеріндегі не терезесі осындай болады. Ал көлік, ал бұл көлік қандай шығады екен қазір? Ал керек болса мәссаған, көлігіміз уже шыққан ғой. Базар жоқ, мен ойлағандай көлік шығарып берді. Мә, ема, достар, қараңыз, мына нағыз чөптің көлігі ғой. Чөпқа қатты ұқсап кетеді екен. Енді мен айдап тексеріп көрейін, бұл жүре ме екен әлде жүрмей ме екен. Енді көлікті шығарып берген соң жүретін сияқты ғой шынымен де. Шынымен де жүріп бара жатыр. Базар жоқ, ал кеттік ал. Чөп, мындай кел, чөп. Қазір чөпті қасыма отырғызып алайын, әйтпесе чөпті отырмайтын болса бұл көлігі дұрыстап тексерілмей қаламын. Сол үшін чөпті қасыма отырғызып алайын. Чөп, мында кел, менің көлігіме отыр мына жерге. Ал Франклин, отырып алдым, енді кеттік. Давай кеттік ал, көлік ал. Достар, қараңыздар, біздің келесі көлігіміз осындай шығарып алдық сиқырлы доскамыздан. Мәссаған, бұл көлігіміздің күшті әдемі екен. Базар жоқ, қараңыздар, сіздерге қай көлік ұнап тұр? Мынау ма әлде мынау ма? Маған мынау ұнап тұрған сияқты, өйткені мынау көлік танк сияқты ғой. Ема, нағыз танк сияқты екен. Базар жоқ, шынымен де біздің сиқырлы доскамыз әдемі жасап берген екен. Так, давай мына жерден шығып кетейік, осына өту болам екен. Ема, базар жоқ, мына таудан да өтіп кетеміз смело. Ал керек болса мынаның сырты мындай оқ өтпейтін бронямен қоршалған сияқты бар ғой, шынымен де ешқандай оқ өтпейді. Ал давай кеттік ал, қаланы жүріп қалайық. Үстінен машинаның үстінен мыжығы бола ма екен? Мына машинаның үстінен мыжып кетейікші. Мәссаған, үстіне өтіп кеттім ғой смело. Дөңгелектер дәу болған, қандай күшті. Барлық машинаның астына өткізіп жіберді бар ғой. Так, мына машинаны да былай итеріп жіберейік. Мәссаған керек болса. Ема, бұл көлік те езіліп қалды. Енді мына жерде біз шыға саламыз осылай болай. Опа, мәссаған керек болса. Так, енді кеттік ал, қаланы бір жүріп көріп қалайық. Мына жерден былай мұжып көремін. Жақсы жүреді екен бар ғой, шынымен де ешқандай қиындықсыз өте береді екен барлық жерден. Ал кеттік ал, көлік тағы да басқа не істеуге болады екен? Енді бүгінше тағы да не салсақ болады? Бүгін осы екі көлік жететін сияқты бар ғой екеумізге. Чөп, әлде тағы да басқа көлік керек па? Сен осы көлікпен жүресің ба? Иә, осымен жүре беремін, бұл жетеді, Франклин.
осы көлік жете ма? Жарайды, енші осы көлікке сен отыра берем. Ал мен көлікті мына жерге қойып қойын. Содан мен барып екінші бағана көлігімді алып келем бір ғой. Мәссаған көлігіміз. Барлық адамдар менің көлігімнен қорқып жүр мына жерден бір ғой. Енді қорқып жүрсе де біз осылай өтіп кете береміз. Мәссаған керек болса. Ал жоп, міне үйге де кеп қалдық. Екінші көлікті мына қойып қойын. Екі көліктің арасында бар ғой. Мәссаған біреу жасыл, біреу қызыл. Енді осы көлік чопқа беретін болам. Чоп осы көлікті айдайтын болады. Дөңгелегін қараңыз достар. Менің бойыммен бірдей ғой дөңгелегі. Ема. Ал мына көліктің дөңгелегі ше. Бұл көліктің дөңгелегі сәл кішірек екен, бірақ та бұның достар астыңғы жағы жеңіл екен, сеткімен қосылған, алдынан асты кәдімгідей темірмен қосылған екен. Иә, бүгін осында екі көлік шығардық достар, сіздерге қай көлік ұнады соны комментарияға жазып беріңіздер. Осында жасыл көлік бар менікі, ал чоптікі осындай қызыл дәу ауыр көлік екен. Маған өзімнің көлігім ұнап тұр, бірақ та чоптың көлігі де күшті екен. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Лайктарыңызды міндетті түрде басып жіберіңіздер достар, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар, астында қызыл подписаться кнопкасының үстіне басып арнаға жазылып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.